Ya faluha ami vai buadede soaya ya ita Yesu Keriso. Ba fa umasi lo walangi ama. Ba fa abu sagehe hani amoni yadu. Taromali lo walangi situbali berehuhu bamigu malhe andeng. Tehale ya moroi bazura. Matai ofazalima. Iberetai gengawa si telunga fulu awalu. Irugi ngawa si efabulu awalu. Imane taromalilo walangi. No mirongo wano muae. Here fangali here. Ba ife fangali nife. Ba ya oba wae khemi. Bui milawa zile suhi ando. Bana soza mali sibo mekambele. Ba oro khenia zitambai goi. Bana soza ngaduga ya uga babangai baruma. Balulu khenia lembe goi. Bana soza morege kheu babolohe ya uga awonia balala zisaza faareu. Ba ai awonia zidwaza. Be bazangande kheu babui eroge. Na soza malali kheu hadia ia. No mirongo wano muae. Omasi ezahate kheu. Baya fatiu dedeu bazi fatiu tede kheu. Baya oba uwa khemi. Mi omasi ezifatiu tede khemi. Ba mi angande salahi zolohi ya ami. Ena tobali ono nama mi anda sisoba zorugo ami. Mei fatumbu eluonia ande. Bazile sohi. Ba bazi sohi. Ba teu anda khenia. Ba ibe bazatule. Ba bazile atule. Nami omasi sango masi ya ami. Bahadia luomi. Tenga lama negoi sane mabeo ando. Bana hatalifu semimi owai. Bahadia zisohi ni laumi. Tenga lama negoi ni habairo. Ando ya mua honoa ami. Simane fa mua honoa na mami ando. Bazorugo mangando ita. He Yesu Keriso. Maanda sau hagele baba ebua dedemo. Badaroma lima sino farongo geheb. Baidena sibai dedema. Na tebotohi iya hema. Enae maila mahale faurima. Baina tubali fangurifima. Be ahono dedema. Bada Yesu no manganda nda aga. Bama anda sau hagele. Yaduhu. Shalom. Yahoo. Amaina ba talifusen yo maseba hezoaya. Tanda sibai sau hagele. Bagina tedae. Menoi tolo italo walangi. No tola tarugino mo wanganda badenia. Bazi sambua aramigu faara. Bano ifatalu ye itabangawale zile suhifefu. Anda berda amaina. Data wawa de data nefuna lo walangi. Toi migu hedama hande. Ya ia dae sekagesima. Eluahania. Ene ngafulu wongi fena wemoso Yesu Keriso. Bada roma lilo walangi sino ubaso heda ande. Ya ia sura matai om. Sura duria somuso dede dae. Ni faane matai o sangosa. Tefana zura ande ambo terabandefi. Walunga fulu ofeta siwabulu. Menotohare zoaya ya ita Yesu Keriso. Tetanda saiga ia. Baniha Yehuda samati he Yesu Keriso. Baba mei hera fa aboto badede. Wa Yesu ande. Sinola fa eleo ira enoni lo walangi. Bazura gamabu ulalisi fufuna. Site faudugai bambere huo ande. Bano huo Yesu dae. Ma bagian
huo Yesu bahili hendra ni fahania baba me khara fa aboto baded bahuku ma amahoita sinola fahoini hayahudi bazura Mose baga mabu ulali sifufuna Yesu Keriso tenga ifabu ahuku anda bani hayahudi tetapi ibee iba aboto baded situbali famarou de ni hasamati ena ela falua zatul sifaudu bazoma silovalani anda badaromali lovalani dae bano ube ezitubali amarahuta ya ia dae lala satul ama ina batalifusa ni omasio bakhezoaya lala satule ande i oheniha bagu hita dode sisuhi bato bali hobu baba aurida ya itaniha samati na nomu falua wanere lala satule ande bahizai ato sibainiha sitebai manere lala satule ande hana me afuh sibai wanere ya ia irege te baila rugi gohita de duraanto ya itani hasamati noifo baba kedalala Yesu Keriso baba nerelala satule anda babo gamu faauri sile aitu hadia lala satule da somasi Yesu Keriso ina tafalua baba aurida zamusana itaba ena utatur dawa ite mali sitobali tuho daromali ande ya ia dae mango masi nudu Sara ena boy musulene zile sohi ande abunia sile sohi bahuku sinola fahoini hayahudi ya ia ba ayati sitelu ngafulu awalu ande hadiani waonia badaeng imane here fangali here ba ife fangali nife elwa hania hadia nilau niha silosohi henawonia niha da egoi ni anu a khnia dania da ni be Yesu fa aboto badede ena boy mu falua zimana somasi Yesu Keriso ena silo sohi ande musulani ia sisohi bada romali lo walangi dae baso fangawalu ni be Yesu sitobali famahau hedaya itani hasamati ba ayati sitelunga fulu asiwa irugi ayati si ofahulu awalu ande si ofana sibai ba ayati sitelunga fulu asiwa aywa badao imane na soza malisi bo emakambele balulu khenyazi tambai goi ito hugena na soza ngaduga ya uge babangai barume balulu khenya lembe goi ba ito hugena sa na soza morege khewolo he ya uge awanya bo fanazi saza ba ai awanya ziduaza na soza malali khew babui erog be ikhnia bahuku ni hayahudi ande famalisi bo kambele ande bano sambua fangailasi sebuah sibai iya da ezo masi Yesu Keriso ande ni be enia famahau hedaya itani hasamati ena boy tasuleni wangailasi sebuah da hana na tafalua da bano fagele ita bagamuata niha samalua silusuhi
mano fagele ita baba leu fa oto badudu satul. Amaina ba talifusen yung masih ba kezoaya. Hadia igohita dede Yesu Keriso. Ina utaturu lala satulean. Ya ia bazino izarazara. Baba malua fa omasi ande. Niwa nia no megena so zangan reheu. Babi ikhnia. Na so zolohe ya uga avenia zisaza ba aizi duaza. Na so zanga duga ya uga baba ngai baruma. Ba lulu khnia lembegoi. Elua hania. Ena utafalua zisohi ando. Turamoroi bani ando ni hahud. Ma turamoroi bani falua ni ha ando hud. Ena uda utafalua. Hana meniha silo sohigoi. La ila goi. La falua zisohi banavuraniha silo sohi. Daana taangirai go tododa afuh babolo somasi Yesu Keriso ande. Bahiza i nano tatur bana no tafalua ia. Hadiaji faluha ya ita fa uhahudud. Hadiaji faluha ya ita fa omuso dud. Sidua tuho mau masih enudu dua. Ena emi anganda salahi zolohi ya ami. Bangawua si efawulu atelu. Irugi ngawua si efawulu awalu. Amaina ba talifusen yo masih ba kezoaya. Huku sinola fahoi ni ha Yahudi ande. Ba wango masih abu. Ma babango masih sahatuhur. No so bagoi-goi hukuda. Bahiza i. La nono nasa. Ya ia da'u. Baya fatiu dede. Bazi fatiu tedehu. Elua hania. La falua wa omasi anda. Haba zango masih ya ira. Ha bazahatuhur. Batola. La lela omasi zifatiu teduhur. Da eni be Yesu famaha khudaya itani hasamati. Ena boy tafalua zimano. Hadia i. Ena uta omasi zifatiu teduhudaan. Ba inono nasa ena mangandro ita salahira. Nata angerai getododa ama ina. Banosi tebai ita baba malua. Niwa Yesu Keriso. Burme. Sifatiu tedehuda. Ata omasi. Bamangando ita nasa salahitnia. Mesagalua baguli dano ande. Naso zifatiu tedehur. Naso zo uduni ya ira. Bala suleni da'u. Mana i teramu roba da'u la falu. Bahiza. Ibe ekhedaba mahal Yesu Keriso. Ena'u. Ta umasi'u. Zifatiu tedehuda'u. Me bada udania. Te oroma waya ita ande. Ono lo walani. Te oroma waya ita ande samati ke Yesu Keriso. Me lo walani. I omasi eniha. Lehnya famagiba. Heni hasatu. Heni hasilesu. Fagele bada dunia babang omasi ni. Noi bekhada maido badae. Imane bana hasang omasi ya ami mi omasi.
bahadia luomi bada. Meniha bairo anda goi bala ila la falua zimano. Meniha silo faaboto badede anda bala ila goi la falua zimano. Ena te oroma ita ande. Wasamati ke Yesu Keriso. Wa ono lo balangi ita. Da ewa tafalua wa omasi ande tera-tera bazi fatiu te dehuda. Irege nano tafalua da edania. Bamu ahonoa ita. Simane famu ahonoa Yesu Keriso ande. Sanema onreita fangorifi ita. Yaduhu. Manda sauhagele heu amalo walangima. Ba daroma lima sino faema hema. Ba fadu dadema wa eheha ni amoni ande. Zanga baha ya ia badadema. Irege tola mafalua ia. Bawa aurima zama sananda aga. Bada Yesu no manganda aga ba maanda sauhagele. Yaduhu.